Na tur esnan presente di parti di proyecto Stop e Violencia, mi ta yama bosonan bon bini y tambe na tur e panel cu ta hunto cu mi, cu ta señora Reyes, tambe mi tin Melvin, mi tin Robert cu semper a duna mi apoyo momento cu mi a yam'ele na prome instante tocante e proyecto. Mi nomber mes ta Odalis Xiomara Henriquez Hernandez Perdomo, cual mi ta mas costuma cu Xiomara. I pasé tur ora mi ta bisa Xiomara. Den e kaso aki mi ke presentá e proyekto Stop e Violencia pa Aruba. Mi ta kere despues di a analisá vários puntonan ku ta pasando riba Aruba, nos a tuma inisiativa di sali for di Hulanda i bin pa aki i pa presentá e proyekto Stop e Violencia. Nos ta un project team cu ta trahando na bienestar di locual cu ta ser humano den tanto violencia, ayudo social, bienestarnan di hogar, ayudonan di crecemento den trabou y tambe den workshop Power Woman y Power Mennan cu nos por guia nan pa asina mayan nan lo ta un nan lo tin un miho futuro. Y tambe nos ta traha cu LBGT, nos grandinan, unionnan famia y guia pa e hobennan cu e Hóbennan ku ta mayornan. I tambe nos ta hiba e parti di te unda violensia por hiba bo den bida. Nos ta parti di organisashon di Stop the Violence International. Nos ta traha tantu na Hulanda, nos ta traha ku Spaña, Panama, Colombia, Venezuela, Sint Maarten i tambe Surinam. Tur esakinan ta trabou na solamente di violensia pero tambe e lokalnan nos a kabi di menshoná. Na 2018 nos a presenta aki caba na Aruba, pero na 2019 a drenta e Covid, nos a tuma iniciativa pa bini, pero pa dor di Covid nos a bay bek Hulanda. Y awor aki despues di a mira tanto violencia cu ta sigui pasa na Aruba, nos a stap bin bek pa Aruba pa asina nos por haci e parti di violencia aki mas severo di nos. Den e caso aki tambe mi tin señora Shadira cu mi, cu mi a acerca señora Shadira pa por ta parti di e proyecto aki. Pasobra violencia tin cu stop. Violencia ta yega un momento cu ta basta cu nos tin violencia di mucha, violencia di diferente edadnan, pasobra nos ta traha cu diferente puntonan tambe cu ta pasa riba puntonan di muchanan di seis pa 12 aña, nos tin 18 pa 22 aña, nos tin muchanan di 13 pa 17 aña, nos tin adultonan y seniornan. Den e caso aki nos norma y balor a bay perdi. Anto aki ta unda cu nos sistema den nos organisacion kier pone bek na Aruba e norma y balornan pa bin bek cu educacion y siña conoce ken ta bo yu, sa cu ken bo yu ta anda, pa motibo cu si nos cuminsa tackle e problema aki na raiz, mi ta kere nos lo ta hibando un Aruba mas trankil, den trankilidad, unda cu nos tur por biba na pas ku otro. Anto den e kaso aki nos no tin e forsa finansiero sufisiente pa motibu ku nos tin ku traha pele awor akinan pa nos por yega na e meta i ophetivo ku nos tin den e bida aki ku ta hiba hóbennan pa bai siña kiko esaki ta na Hulanda pasobra nos no tin espasio akinan na Aruba pa drecha e hóbennan ku ta den un mal kaminda. Nos ta kanando diferente partinan di Aruba, skuchando diferente testimonionan, problemanan familiar i nos t'ei pa yuda tur esnan ku kier hasi e ayudo, ku kier haya e ayudo, ku kier tin e trankilidat i dominá lokual ku ta e violensia. Nos ta para ku nos kier stòp ku violensia. E nos sa ku esaki no ta nada fásil, e no ta un dia pa otro ku nos lo por stòp e violensia aki na Aruba. Pero mi ta kere ku a yega momento pa nos por uni, uni den e parti aki i ku nos por tin muchanan ku mañan por ta felis. Pasobra un mucha felis mañan ta un adulto eksitoso. E ta keda na nos i tambe na parti ku mi ta bisa tur ora, bo a trese bo yu. Bo yu ta bira malkriá òf E no ta haya sufisiente edukashon, pero den e kaso aki abo komo mayor ta responsabel pa bo yu. Nos tin hendenan ku ta na skol ku ta edukadornan di muchanan, yefrou i menernan, tur esakinan siguramente mester uni, anto nos ta guia e muchanan aki. E momento ku ta bai nan firma tin organisashonnan, tin hopi organisashon na Aruba ku tambe ta traha den e parti di violensia, pero nos ta un organisashon ku ta bai bira un organisashon aki na Aruba hopi grandi ku nos kier guia tur e muchanan aki ku tin mas futuro, tin mas kosnan bon den e bida aki ku por hasi ku no ta violensia, kana ku arma, bringa, trastorná hendenan, turista. Nos tin hopi kosnan ku nos kier hasi ku e hóbennan aki, kual ku por sierto no ta nada fásil. Nos sa ku e trabou aki ta duru, e ta grandi, pero no nos tin si nos ta bai buska tur kaminda. Anto tin un si manera ku mi por splika mi mes, nos tin hopi ayuda di algun komersiantenan ku a aserká nos den e parti aki i unda ku nan ta duna tur di nan parti pasobra nan ta kere den e proyekto. I meskos ku nos ta kere den e proyekto pa diesdos aña rònt di mundu, nos ta kere ku Aruba tambe meresé di tin un mihó trankilidat, pas den hogar di kada un di nos. Den e kaso aki mi ta gradisí siguramente pa boso presente. Mi tin Robert, mi tin dos komersiante ku mi i parti di Hyper Design ku tambe a duna di nan parti pa Join ku nos pa e parti Ban bringa esaki, ban bringa e ko. I un slogan ku ami tini, bo por kibra mi pia, bo por kibra mi man, pero mi bos lo bo no por kibra. Pasobra samen, un werking di nos tur, di prensa, di nos organisashon mayornan, nos ta vense lokual ku ta stòp violensia. Si manera despensá mi un rato, boso ta mira e tayónan aki riba tin un símbolo di esaki. Esaki ta unda ku nos tin hogar, un hogar ku siguramente ta basá nos ta kome for di e tayo aki. Dia ku e hogar ei kibra, por hisele, klaro por hisele, dia ku e tayo ki kibra e no ta sirbi. Nos ta bai purba leime, e ta keda ku sikatrisnan ku hamas lo por wòrdu kurá. E sikatrisnan aki. Pasei nos ta bisa ku e stòp violensia. Ku e aksi aki mi ta kere nos tur por. Nos tur por kaba ku violensia na Aruba. Nos ta kuminsá na kas. Pasobra abo komo mayor ta kuminsá pasobra bo yu ta bo refleho. Lokual ku bo duna bo ta haya bèk. I lokual ki mucha ki tin su frustratie den su kas e ta sak'é riba kaya. Ki men e ta keda na ami, abo, nos tur pueblo di Aruba ban stop cu violencia. Uni y nos por yega na mas unda cu nos kier yega. Comprende? Den e caso aki lo mi pasa palabra pa dos comerciante cu ta kere den e proyecto aki y na final mi tin Robert cu a steun mi di comienzo y mi tin Shadira tambe cu lo ta desea di dirigi algun palabra. Bon tardi tur hende, bon tardi, mi nomber ta Melvin Boekhout, mi ta propietario di Hyper Design. Hyper Hyper ta un kompania ku a kere den e proyekto aki den e promé instante momento ku Xiomara a aserká nos pasobra dor ku a yega un momento pa nos por kuminsá atachá òf atakando mehor dicho e problema di violensia. Violensia ta kuminsá den un forma di mas kens ku por tin, simplemente un mirada na otro. Pasobra e promé kos bo ta bai bisa kiko bo ta wak mi? Dus einan un problema ta kuminsá. P'es motibu ei Hyper Design, no solamente Aruba, pero Hyper Design International a uni nan mes pa ku e proyekto aki. I p'esei nos ta para 100% tras di e proyekto aki ku tur kos. Bon tardi, mi nomber ta Sandra Reyes, mi ta representando Reyes Body and Welding Shop. Nos ta un kompania di 35 aña establesí aki na Aruba i nos ta kere. Ora señora Xiomara acerca nos, nos ta wak cu esaki ta un potencial grandi cu nos tin cu explora, paso nos tin cu uni, mi ta exhorta tur e otro comerciantenan pa haci mescos, ban cuminsa uni pa nos apoya en grandi e proyecto aki pa nos por sali dilanti, nos por rescata hopi muchanan den mal caminda cu ta y y por percura pa ningun otro mucha cay den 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 e mesun caminda. Enton pesey nos a para 100% tras di e proyecto aki. Miembronan di prensa, tur presente, felis atardi. Mi nomber ta Robert Maduro, NGO y GO Coordinator di loke ta Departamento di Cultura Aruba. Na prome instante ora cu Xiomara a acerca nos pa loke ta trata e, mi ta corda un yamada telefonico cu nos a ricibi for di Hulanda, menciona mi un proyecto y el bisa mi tal fecha ta na Aruba y berdad ora cu nan tabata presente nos a reuni pa mira e contenido di locual nan ta bin cune. Y ta algo tin biaha bo ta puntra kico Departamento di Cultura ta haci den un proyecto caminda tin mas e aspecto social y aspecto huridico of husticia. Den esaki mi ta bisa tin hopi cos cu cultura tin di haber pasobra manera cu e proyecto ki ta presenta den otro y e E loke ku nan ta bai hasi ku e hóbennan òf esunnan ku ta envolví den dje ta bai tin diferente charla, kurso, lèsnan i hopi biaha bo tin ku kuminsá di unda bo ta. Bo tin kada pais ta diferente, kada pais tin su kultura, kada pais ta pensa, su mentalidat ta otro i e nan ta kaminda nos ta drenta den dje i kaminda ku nos por duna nos aporte en grandi pa e hóben ta konosé mas di loke ta mas di informacionnan ke por siña mas di loke ta su balornan. Y el a menciona poco rato ey den e su introduccion papia bo hopi bia di norma y balor. Norma nos tur sa definicion di cultura ta un ta norma, balor, custumber y tradicionnan di un grupo di hende cu ta biba hunto. Wel nos ta un grupo di hende aki na Aruba, nos tin norma, nos tin balor, nos tin tradicion, nos tin custumber. Y parti cultural ta hopi importante pa bo educa e hoben for di yong pa e por tin un bon profesional mañan of un bon persona mañan. Y nos por bisa tambe cu mirando cu no solamente ta trata pa educa nan akinan y diferente otro facilidad pero e idea ta pa nan por hiba nan duna nan e asistencia hopi mas profesional cuanto en cuanto cu nos no tin akinan ainda. Di parti di di gerencia y personal staff di Departamento di Cultura nos ta contribui ampliamente ariba e parti aki di duna informacion. Nos lo contribui cu e e anochi cultural y final cu nan lo tin ariba Plaza Betico. Cu tur studiante sa cu Plaza Betico tambe ta parti di Departamento di Cultura. Nos ta pone esnan aki nan disponibel na e organisacion. Y tambe nos tin profesionalnan manera e maestro Montoya cu ta encarga cu un sketch den un otro tremendo di loke ta trata e tipo por ilustra pa e hoben por wak e tipo di violencianan of e forma di violencianan cu ta wordo. Tur esaki ta wordo presenta riba e scenario y no solamente dia pero tog nos ta keda nos ta semper den contribucion cu nan cu espacio cu caminda cu nos por duna pa Charlanan, workshop, tayernan, tur eseinan por tuma lugar. Y djaki banda mi ta kere nos ta pidi cada un di ciudadanonan aki na Aruba y tambe comercio pasobra nada no ta drei sin sin ayudo financiero, sin e sosten. Y caminda e sosten cuminsa na e esunnan cu ta comercio y tambe logicamente gobierno cu su partinan ta duna aden cu nos por tin un programa hopi exitoso. Bia mas nos ta contento di ta forma parti como departamento di esaki y nos nos por bisa cu e organisacion por conta cu nos sosten ampliamente ariba e parti lo cu ta toca nos parti cultura y parti infrastructura y organisacion tambe si nos por yuda. Masha masha danki. Miembronan di prensa bon tardi e pueblo di Aruba. Mi nomber ta Shaldira Vis. Mi ta un victima di violencia. Na momento cu Xiomara a acerca mi, mi a bisa mi ta sostene Xiomara all the way cu e proyecto aki. Ta algo cu Aruba tin mester y ta tempo, ya ta tempo caba cu Aruba tin mester tipo di organisacion asina pa yuda combati violencia aki na Aruba. Y e mas mihor ta pa nos cuminsa cu e hobennan pa bay scol, duna charlanan, stimula e hobennan kico e consecuencianan ta tras di e violencia. Y ya, mi ta kere Aruba sa kico por a pasa cu mi, dus Mi ta sostene Xiomara all the way cu e bunita proyecto aki y cu Aruba henter, gobierno, pa sostene e proyecto aki. Danki pa acerca mi pa mi por a forma parti di e proyecto aki y cu transcurso di añanan bira un exitoso, especialmente pa e hobennan. Danki. Otro comerciante mas. Ja. Bon tardi tur presente. Riba e invitacion na nomber di di Old Cunucu House Restaurant nos ta facilita e espacio pa e conferencia di prensa aki por tuma lugar y pa e topico mes mi por bisa cu e ta un necesidad pero primeramente nos mester bay bek pa wak di unda violencia ta origina y den mi opinion e ta originá for di e ego di kada persona. I e ego ker men ku konstantemente bo ta usa komo arma tur loke bo por pa defendé bo mes sin tene kuenta ku otro. Anto mi ta kere einan nos mester bai bèk na un i tur ku por kontribuí na esnan ku no tin e konosementu ni e práktika ainda pa por bai bèk den nan mes pa wak di unda e violensia ta originá. Ta kere ku nos tur tin di haber kuné, nos tur a eksperensi'é, pero tin maneranan pa bo por korigí bo mes i hasi algu mas positivo. E tin di haber tambe ku e lucha pa poder, i ta kere tur ser humano tin esei tambe den dje i nos henter mundu awor aki si nos wak rònt ta sufri bou di e bataya pa pa poder i en bes di e praktiká e union i e e amor i kompashon pa otro. I p'e motibu ei mi ta kere e ta un bunita gesto i inisiativa loke awe ta wòrdu trese dilanti pa nos pruba di hasi algu konkreto kuné. Te aki pa awoki, pero éksito lo mi bisa na tur ku ta kontribuí. Mi nòmber ta Arturo Oduber i mi ta gerente di e restaurant aki. Old Kunuku House. Old Kunuku House. Ok. Si tin pregunta. E ta hopi. Ok. Si, prome ya ku mi ta bai sera, aha, manera ku señor Melvin ta mustrando, Javier no numa, nos tin e t-shirt aki na benta, esei ta pa rekouda fondo ku e hobennan ku nos ker bai ku nan Hulanda, ku esaki nos por rekoudá ku si tur hende por kumpra e t-shirt aki pa bintisinko florin, pa mi no bisa euro, bintisinko florin, anto esei ta yuda nos kuminsá ku e fondo ku nos ta rekerí pa esaki. I den esaki tambe nos tin diferente partinan ku bosonan lo por bai hasi lokal ku ta trata. Videoclipnan ku nos lo pone riba nos site unda ku lo ta pasa riba mensahenan kontra pa mi sa stop e violensia. Esei pa mi ta importante. Manera ku Robert a bisa, dia 28 di aprel nos lo tin e siere di e promé fase di e proyekto aki ku ta di 6 or pa 10 or riba Plaza Betico i den e parti aki lo manera ku nos ta bai usa señor Montoya pa hasi diferente ensenarionan ku ta trata di violensia, te unda violensia ta hiba bo. Anto den esaki nos ta bai pone e dia aki Aruba su nòmber riba plataforma internashonal ku Aruba tambe ta sera aliansa ku tur lokual ta e paisnan ku nos ta traha ku nan ku tambe ta bai sera ku Aruba ta kontra violensia. E ta kuestion stòp, no basta, tin sufisiente. I Shadira ta un di nan. Tin hopi mas storia, hopi konan ku nos tin den nos poder ku kual ku mi ta bisa a yega momento. Úniko ku mi ta invitá tur persona kontribuí ku nos e sticker aksi di nos e sticker ta esaki sinku florin plaki riba bo outo. Nos ta tur dia na Centro di Bario Tanki Leendert di ocho di mainta pa ocho or di anochi. Pasa cumpra bo sticker, plake, bo ta pone bo seyo diba nos banner cu bo tambe ta contra violencia, cu bo ta basta cu violencia ta ta suficiente pa nos. Y den e parti tambe cu pa por ultimo mi kier a gradici personalmente si boso ta permiti mi. Sorry cu mi tin cu lesa pasobra mi pa mi no lubida ni uno. Na primer lugar mi ta ta kier a gradici tur esnan akinan, tanto na Old Cunucu House pa por a habri su prestigioso restaurant pa por a duna e servicio aki na nos awe, na Second Riven cu a brasa e proyecto aki inmediato, no a duda ningun momento, Avis Budget y Payless y cu Eunuco Aragua a para hunto cu nos pa e proyecto aki. Un unicorn, danki pa e confiansa ricibi, boso ta unico. Hyper Design Production, un compania nobo, tambe a brasa e proyecto aki cu su team local y internacional. Na famia Reyes di Body Shop, tambe Seitar cu a duna nos y a kere den nos, sin lubida e negoshinan cu na Hulanda cu a sostene nos pa yega aki di un dia pa otro. Tambe na Robert y señor Freddy Montoya pa e support sigur ricibi. Si tin cualkier pregunta y informacion tocante ki dia workshopnan ta tur locual cu ta esey, por yama nos na 743 9916 y send e videonan cu nos lo bay duna prensa y nos lo mail esaki pa con e lo de requisitonan ta y nos por manda nan riba number 560 0 no 560 1065 y 569 7477. Mi ta bolbe ripiti, mi ta bolbe bisa, bo por kibra mi pia y mi man, pero nunca bo lo por kibra mi voz. Esey ta e lema di Stop e Violencia. Un feliz atardi y danki.